Vidacom. Jeder rufen eine Freundin, alle kommen. Hey, alle Freunde kommen, Freundin. Merci. Rufen eine Freundin, wo ist? Ja, gut. Hey, warum so Jungs nur weniger Freundin? Ja, okay. Okay, okay, okay. Okay, wunderbar. Ah, bino ba mama bopikaki kote oyo. Bon, lobi bozobima na YouTube, hein, na mwana Belo. Mwana Belo Ngozela. Okay, okay. Okay, morgen YouTube, ja?